Dyma Cynllun Lles Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus Wrecsam. Mae ein cynllun yn ymwneud â chreu lle rydym ni'n gallu ffynnu a bod yn hapus ac iach ynddo, rŵan ac yn y dyfodol. Mae hyn yn ymwneud ag annog sefydliadau ac unigolion i feddwl ac ymddwyn mewn ffordd wahanol ac i siarad a gwrando ar ei gilydd bydd Wrecsam. Byddwn yn sicrhau bod Wrecsam yn chwarae rhan bwysig yn y rhanbarth, yng Nghymru, y Deyrnas Unedig a'r byd. Rydym ni'n falch iawn o bwy ydym ni ac wastad yn fodlon rhannu'r hyn rydym ni yn ei wneud. Mae Wrecsam yn ran aruthrol o'n byd, felly mae arnom ni angen dod i adnabod ein cymdogion, pinau ydyn nhw yn byw drws nesaf neu rhywle newydd i ni. Ein nod yw gwella sgiliau a chyfleoedd bywyd pawb, ac mae hyn yn golygu mynd i'r afael ar materion a all achosi lefelau uchaf o anghydraddoldeb i'n preswylwyr mwyaf diamddiffyn. Pob blwyddyn mae'n rhaid i bethau yn Wrecsam wella. Mae'n rhaid i ni fod yn onest ac agored gyda'n gilydd a chael sgyrsiau anodd am gynnydd y cynllun heb ffreio. Byddwn ceisio dod ag unigolion, cymunedau, budd-ddeiliaid a phartneriaid at ei gilydd mwyn i bawb cael llais a deall ar rhan y gallan nhw chwarae. Ond pan ddaw hi i ddyfodol ein plant, ein cymunedau a'r man arbennig hwn rydym ni'n ei alw'n gartref, gallwn oll gytuno bod llawer o gamau gweithredu bychain yn gwneud gwahaniaeth mawr. Byddwn yn rhoi 5 dull gweithio wrth raidd popeth arno. O bryd i'w gilydd bydd arnom ni angen camu allan o'n bywydau pob dydd a meddwl am y dyfodol yr hoffem ni ei gael. Nid yw bob tro yn hawdd rhagweld beth sydd ar ddod, o Brexit i effeithiau newid hinsawdd, ac mi fydd yna lawer o bethau na fyddwn yn gwybod amdanyn nhw. Ond bydd y BGEC yn gwneud yn siŵr ein bod ni'n deall y cyfleoedd a risgiau yn y dyfodol, ac yn sicrhau ein bod ni'n ystyried anghenion tymor byr yn erbyn ei effeithiau hir dymor wrth wneud penderfyniadau a darparu gwasanaethau. Os ydym ni'n cydweithio yna gallwn geisio atal problemau rhag codi, neu o leiaf ceisio eu hatal rhag gweithygu. Mae'n rhaid i ni fod yn glin ynghylch pa broblemau rydym ni'n ceisio eu hatal mwyn i ni ganolbwyntio ar y pethau cywir. Drwy ddod at ein gilydd a bod yn onest fel cymuned, gallwn ddechrau deall pam ac ystyried beth sydd yn rhaid i ni ei wneud i newid pethau gyda'n gilydd. Mae hyn yn ymwneud â chymunedau a sefydliadau yn dod at ei gilydd i siarad a gwrando ar ei gilydd. Bydd y BGEC yn gwrando ar ein cymunedau, hyrwyddo camau gweithredu cymdeithasol a chyd-gynhyrchu mwyn i bobl ddod at ei gilydd i helpu i wella eu bywydau a datrys problemau sy'n bwysig iddyn nhw. Mae'n rhaid i ni adlewyrchu egni amrywiaeth a chreadigrwydd Wrecsam yn ogystal â chefnogi rheini nad yw ei llais fel reol yn ei clywed. Mae arnom ni angen gwybod a deall pwy sy'n byw ym mhob ardal yn Wrecsam, sut i wella eu lles a pha gyfraniad y gallen nhw ei wneud at ei bro. Mae arnom ni eisiau datblygu lleoedd llewyrchu lle mae gan pobl ddechrau iach mewn bywyd ac yn gallu dysgu, datblygu a llwyddo. Mae arnom ni eisiau'r cynllun hwn ryddhau egni a syniadau yn sefydliadau a'n cymunedau a gwneud yn siŵr ein bod ni, fel partneriad, yn cydweithio bydd Wrecsam. Bydd y BGEC yn canolbwyntio ar newid y system lle nad yw'n gweithio i bawb yn hytrach na gwneud y tro gyda'r hyn sydd gennym ni oherwydd felly y mae hi ac felly y bydd hi. Y peth pwysicaf yw cydweithio mwyn gwneud yr holl bethau yma. Mae cefnogi newid yn holl bwysig i'r BGEC yn Wrecsam, a bydd yn gwneud gwahaniaeth mawr i'r ffordd rydym ni wedi gweithio gyda'n gilydd yn y gorffennol. Yn y cam cyntaf o'r cynllun lles, byddwn yn canolbwyntio ar 2 agwedd. Yn gyntaf, cefnogi plant a phobl ifanc i gael cychwyn iach mewn bywyd. Mae bywyd iach yn cyfrannu at sicrhau bod plant a phobl ifanc yn cael cychwyn iach mewn bywyd, ond gall hefyd gael effaith barhaol ar iechyd. Byddwn yn edrych ar fwyd yn yr ystyr ehangaf, o dyfu a chynhyrchu, coginio, siopa yn lleol ac yn foesol, a dysgu am eich gilydd trwy fwyd. Drwy hyrwyddo a chefnogi mynd allan i'r awyr agored, creu cymunedau cryfach ac annog addysg bellach mewn bywyd a garddwriaeth. Mae datblygu patrymau cysgu da i gefnogi cychwyn iach a chorfforol egniol mewn bywyd yn holl bwysig hefyd. Dyma fater yn ein barn ni fydd yn helpu i wella lles meddyliol a chorfforol plant a phobl ifanc a'u teuluoedd. Byddwn yn gweithio gyda grwpiau gwahanol yn Wrecsam i ddeall rhai o'r rhwystrau i gael noson dda Awgwst, a byddwn yn ceisio canfod antebion fel hyrwyddo effeithiau cadarnhaol gweithgarwch corfforol a chwarae ar arferion cysgu. Ail. Mae gan bawb gyfle i ddysgu a datblygu drwy gydol ei hoes. Rhoddodd preswylwyr Wrecsam wybod i ni, ei bod yn awyddus i barhau i ddysgu, nad ydyn nhw'n siŵr iawn beth sydd ar gael na lle i fynd i ganfod gwybodaeth.
Byddwn yn cydweithio i nodi lle ac cyfleoedd dysgu ac yna'n gweithio gyda phreswylwyr i benderfynu sut y gallwn hyrwyddo'r cyfleoedd hyn yn well. Byddwn hefyd yn nodi bylchau mewn darpariaeth a'r rhwystrau i ddysgu mwyn i ni gytuno'r gynllun hirdymor sy'n sicrhau bod pawb yn gallu cael mynediad i gyfleoedd dysgu a datblygu priodol drwy gydol eu bywydau. Bydd ein pobl ifanc yn tyfu fyny mewn byd ansicr ac esblygol, ac mae arnom ni eisiau iddyn nhw ffynnu a dod yn ddinasyddion gweithgar a chynhyrchiol. Rydym ni'n cydnabod os ydym ni'n gallu cefnogi pobl ifanc i osod safonau uchel ar gyfer eu hunain, datblygu lefelau uchel o wydnwch personol a dangos parchat eraill, yna bydden nhw'n fwy parod i fanteisio'r cyfleoedd, cyfrifoldebau a'r profiadau sy'n gysylltiedig â bywyd oedolyn. Byddwn yn cynhyrchu adroddiad blynyddol i ddangos ein cynnydd. Pob blwyddyn, bydd Cyngor Sir Bwystref Sirol Wrecsam yn craffu ar ein gwaith ac yn rhannu ein cynnydd gyda Chomisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol. Bydd hyn yn broses herio allanol a ffurfiol ac yn ein helpu i glywed gan gymunedau lleol am y gwahaniaeth y mae ein gwaith yn ei gael yn Wrecsam. Ond yn bwysicach fyth, mae arnom ni eisiau i chi barhau o gymryd rhan. Wrth i ni ddatblygu'r gwaith, yna mae'n rhaid i ni weithio efo chi a parhau i gasglu eich barn am ein syniadau. Fel y gwelwch, mae llawer o bethau i'w gwneud. Mae gwybod lle rydyn ni arni yn hawdd iawn. Ewch i'n gwefan i weld yr wybodaeth ddiweddaraf.